E parti di maneho pa ku e agenda LGBTQ plus. Awor, laga mi kuminsá na bisa ku nos a biba den un pais unda nos mester respetá tur hende, uno. Dos ta, nos ta kere den dignidat di kada persona, esei ta hopi importante. Promé ku nos kuminsá e diskushon aki, no ban lubidá ku kada persona ta un kreashon di Dios i nos mester respetá esei. I den e kuadro ei ta importante tambe ku kada persona tin libertatnan den e marco di ley y di locual ta bon pa nos pais. Pero, ora cu nos a wak locual señora Evelyn Wever-Croes ta pushando como agenda y ta usa Geoffrey Wever como su mucha manda, nos a wak e Aruba National Gender Policy di aña 2022, e ta ataca e definicion di kico ta homber y muher. Anto esey no por. Pasobra nos a lanta, nos a crece ta conoce homber y muher como e dos generonan. I awor lokual gobièrnu ke pusha ta e pensamentu ku género no ta dependé di kon bo a nase, no ta dependé di bo kurpa, no ta dependé di bo di bo struktura biológiko, lokual e ta dependé di dje ta lokual bo mes ta sinti. Anto ora bo ta pone bo sentimiento komo esun ku ta dikta si bo ta hòmber òf muhé, òf si bo ta ni hòmber òf muhé, òf si bo ta dos spiritu, òf bo ta bo ta lokual bo ta krea ta base pa locura den e pais aki, anto esey no por. Laga mi djis lesa dos pasahe for di e mesun gender policy di señora Evelyn Wever Croes aki, e ta bisa traditional perceptions and biases on what it means to be a male or female including gender attributes, behaviors and expectations persist. Ke mende ta criticando cu na Aruba nos ta kere cu tin homber y tin muher. Anto e nan nos bai full fout den e agenda aki. Pasobra no lubida, awe e ta den un documento asina, mañan e ta curriculo di bo di bo muchanan na scol. Esey ta e realidad y p'esey nos mester papia di esaki pasobra sino e cos ki ta bai completamente fo'i man, anto bo ta bai haya situacionnan manera nos ta wak na Merca, manera nos ta wak na Hulanda, cu nos no por acepta. Bo sa, riba e pregunta si esaki ta a base di influencianan externo, si. Bo ta wak cu tin un agenda LGBTQ plus ku ta bai hopi leu, bo ta wak ku e agenda a wòrdu poní kaba i esaki ta infiltrando na tur nivel, na nivelnan internashonal i na nivelnan nashonal tambe. Pero no ta pasobra henter mundu ta bai den direkshon di lokura anos ki nan mester sigui resto di mundu. Nos mester para pa lokual nos mes ta kere, lokual nos mes ku fe i konvikshon ta dikta semper, i esei mi ta ripití si, ku e rèspèt pa e dignidat di kada persona den e pais aki.